Dyma gyflwyniad byr ar sut i ddefnyddio peiriant recordio digidol. Os ydych yn defnyddio offer cybac, yna dylai fod gennych y canlynol. Peiriant recordio digidol, cebl USB i gysylltu â'r cyfrifiadur, cof bach a batrïau ychwanegol. Mae'r peiriannau recordio wedi eu gosod gan cybac yn barod i chi ei defnyddio. Maent yn cynnwys 40 ffolder ac mae'r ansawdd sain wedi ei osod ar SP, sef tua 89 awr. Os gwelwch yn dda, peidiwch â gwneud unrhyw newidiadau i'r ffordd y mae'r peiriant wedi ei osod. Dechrau'r peiriant. Bydd 2 fatri wedi ei gosod o flaen llaw a bydd gennych 2 fatri wrth gefn. I ddechrau neu i ddiffodd y peiriant, gwthiwch y botwm pŵer i gyfeiriad pen isaf y peiriant am o leiaf 2 eiliad. Dylai sgrin debyg i hon ymddangos unwaith y byddwch wedi dechrau'r peiriant. Dylai sgrin y peiriant arddangos ffolder dim 1 gyda dim allan o ddim ffeil wedi ei recordio. Mae'r HMS yn arddangos amser y recordio, hynny yw, bydd hwn ar y dechrau yn wag. Dylech sicrhau ei fod yn edrych fel hyn ac yn arddangos SP yn y gornel dde ar waelod y sgrin a fydd yn rhoi 89 awr o recordio i chi. Dylai'r dangosydd batri yn y gornel dde ar waelod y sgrin fod yn llawn. Dewis ffolderi. Gallwch ddewis ffolder, rhif 1 i 40, lle byddwch yn recordio ffeil. Gall pob ffolder gynnwys hyd at 99 ffeil, ac mae cybac yn awgrymu eich bod yn defnyddio un ffolder i bob canolfan arholi, mwyn eich cynorthwyo chi pan fyddwch yn ailenwi ffeiliau ar eich cyfrifiadur. Gallwch ddewis ffolder drwy wasgu'r botwm ffolder, yna gwasgwch y botwm perthnasol, ymlaen neu yn ôl i ddewis y ffolder nesaf neu'r un flaenorol. Gwasgwch y botwm Enter i gadarnhau eich dewis. Sut i recordio? Gwasgwch y botwm Recordio saib, sef Record Pause i ddechrau recordio. Dylai golau bach ar ben uchaf y peiriant neu'r botwm coch ei hun o leion syth i gadarnhau bod y recordio yn digwydd. Does dim angen gwasgu'r botwm eto wrth recordio. Ar ddechrau pob recordiad, cyflwynwch yr ymgeiswyr. Dylai'r ymgeiswyr fod yn bresennol pan fyddwch yn gwneud hyn, mwyn cadarnhau eich bod yn nodi'r ymgeiswyr cywir ar y peiriant. Gwasgwch y botwm sgwâr i stopio recordio. Cysylltu'r peiriant recordio a'ch cyfrifiadur. Gallwch drosglwyddo eich recordiadau eich cyfrifiadur gan ddefnyddio'r cebl USB. Mae ochr gul y cebl USB yn cysylltu â'r peiriant recordio digidol a'r ochr arall i'r cyswllt USB ar eich cyfrifiadur. Bydd eich cyfrifiadur yn adnabod eich peiriant recordio digidol nawr. Copïo ffeiliau o'r peiriant recordio i'ch cyfrifiadur. Ar eich cyfrifiadur, ewch i'ch bwrdd gwaith a chreuwch ffolder newydd gydag enw addas. Enghraifft, tag, Cymraeg Iaith Gyntaf, llafar 2013. Mwyn gwneud hyn, ar eich bwrdd gwaith, de-gliciwch eich llygoden ac ewch i Newydd ac yna ffolder ac yna cliciwch. Teipiwch enw i'r ffolder fel yr awgrymwyd uchod. Nawr ewch at yr eicon cyfrifiadur ac fe welwch yr eicon IC Recorder ac o fewn hwnnw ffolder o'r enw llais. De-gliciwch y ffolder hon gyda'ch llygoden a chopiwch y ffolder a enwyd gennych yn barod ar eich bwrdd gwaith, sef tag Cymraeg Iaith Gyntaf, llafar 2013. De-gliciwch eich llygoden unwaith eto a chliciwch Gludo. Dylai nifer y canolfannau am welyd gennych fod yr un fath
ar nifer o ffolderi a fydd yn ymddangos ar eich sgrin cyfrifiadur mewn ffolder a enwir yn llais. Os ydych wedi recordio ymgeiswyr mewn 16 canolfan wahanol, dylech glicio ddwywaith ar y ffolder llais a fydd yn dangos 16 ffolder ar wahân. Rydych nawr wedi copio'r ffolder llais a'i chynnwys i'ch cyfrifiadur. Gallwch ddefnyddio dull llusgo a gollwng yn lle'r cyfarwyddiadau copio a gludo os dymunwch. Gallwch ddatgysylltu'r recordydd digidol nawr. Ailenwi ffeiliau sain. Mae'n bwysig eich bod nawr yn ailenwi pob ffeil llais MP3 sydd yn y ffolder llais fod modd ei hadnabod yn ôl canolfan a manylion ymgeiswyr. Cliciwch yr eicon ffolder llais. Bydd hyn yn dangos ffolderi yn ôl y nifer o ganolfannau a ymwelwyd gennych i recordio'r aroliadau llafar. Enghraifft, os ydych wedi ymweld ag 16 canolfan, fe fydd 16 ffolder. Os cliciwch i'r ffolder gyntaf, fe welwch bod dewis gennych i ailenwi. Cliciwch ar ailenwi a newidiwch yr enw o ffolder 1 i'r ganolfan gyntaf yr ymwelwyd gennych. Enghraifft, canolfan 68111. Cliciwch oddi yno ac yna dychwelwch i'r ffolder 68111. Cliciwch ddwywaith ar y ffolder hon i weld ffeiliau llais MP3 yn ôl nifer y grwpiau a recordiwyd yn y ganolfan hon. I ailenwi ffeiliau MP3 unigol, cliciwch ac yna dewiswch ailenwi. Bydd angen i chi ddilyn y dull hwn o enwi. Teitl yr uned, bwlch rhif y ganolfan, bwlch rhif yr ymgeiswyr, .mp3. Enghraifft, ec1, bwlch 68111, bwlch 21011, bwlch 21034, bwlch 21040, .mp3. Copio ffeiliau o'r cyfrifiadur i'r cof bach. Rhowch y cof bach ar ddarparwyd i chi yn y soced USB ar eich cyfrifiadur. Ewch i eicon fy nghyfrifiadur ar eich cyfrifiadur. Os nad yw hwn i'w weld ar eich bwrdd gwaith, cliciwch ar y symbol Dechrau Windows ac fe welwch cyfrifiadur. Os cliciwch chi ddwywaith ar cyfrifiadur, bydd yn dangos y gyriannau ac unrhyw galedwedd a gysylltwyd â'ch cyfrifiadur. Oherwydd eich bod wedi cysylltu cof bach ar cyfrifiadur, byddwch nawr yn gweld symbol o'r enw disg symudadwy, sef Removable Disk. Y cam nesaf yw copio y ffolder llais sy'n cynnwys y recordiadau a labelwyd i gyd ar eich bwrdd gwaith i'r cof bach sy'n cael ei adnabod fel disg symudadwy. Cliciwch eich llygoden ar y ffolder llais ac fe gyflwyno'r dewisiadau i chi. Enghraifft, agor, rhannu a, anfon at ac yn y blaen. Dewiswch anfon at gan clicio eich llygoden i ddangos gyriannau amrywiol. Ymysg y rhai o restrir, fe welwch yr eicon disg symudadwy. Cliciwch dewis hwn gydag ochr chwith y llygoden. Bydd y ffolder llais sy'n cynnwys eich ffeiliau MP3 i gyd wedi ei llwytho ar y cof bach. I gadarnhau eich bod wedi copio'r recordiadau'n llwyddiannus i'r cof bach, cliciwch ar cyfrifiadur ac yna disg symudadwy i sicrhau bod y ffeiliau i gyd wedi eu copio. Ar ôl copio eich ffeiliau i'r cof bach, sicrhewch bod y gwreiddiol yn cael ei cadw gennych wrth gefn ar eich cyfrifiadur.